ta upo se fulufitu, o whaata oto I a eto e lua, ma le vine, ma le a rasi. Ua o mai le afionga Yehova ia te au, ua whaapea mai. Le atali I o le tangata, ia e whai atu se tupua, ma sauni atu se whaata oto I le a ingo Israelu. Ia whaapea atu. O lo whaapea ona whetalai mai o le ali o Yehova. O le a e to tele, ua te tele ona apa au. Ma fulu apa au uumi, ua ulu ona fulu, ma pule. Na sau I le panona, ma na avele moe o le arasi. Na ia fati le tumutumu ona moe, ma na avea I le nuu whaatau oa, ua ia tuu ai I le a ai o tangata whaatau oa. Na ia ave fo inisi fatu o le nuu, ma na toto ina ai I le whanua lafu le mu, ua ia tuu ina I tafatafa o le vaitele. Ua tuu ai e pei o se sapasapa, ua tupu foi, ma ua avea mavine sosolo, ua maulalolo na tumutumu, ua sasau ane o na la ia te ia, ua iai foi o na a I lalo ia te ia, ua avea mavine, ua tutupu ai la, ma matala mai o na lau. Na iai foi le tasi a e to tele, ua tete leo na apa au. E tele foi o na fulufulu, whauta foi. O lea vine ua susolo atu o na a ia te ia. Ua sasau atu foi o na la ia te ia. Ia na whaasusu ia I utu o la na whaatoanga. Na toto ina I le whanua le lei e la tāne I le vaitele. Ina ia tutupu o na la ma ia fua mai. Ia whaifo ia ma vine tele. Ia e whai atu. O lo whapeo na whetalai mai o le li o Yehova. E manu ia ea ia. E lelia ina ea e ia o na a. Masala e sea o na fua. Ina ia mango ai. E mangola umalava I o na lala au. Ai leo le 5 malosi po o tangata e to tele. E lia ina ai o na a. Whauta foi. E manu ia ea ia ina ua toto ina. E le matua mango ea pe angi mai I ai le matangi mai sasae. E mango lava I utu na ia tupu ai. Ua o mai fo I le afionga Yehova ia te au, ua whapea mai. Ina whai atu ia le a inga fau vale. Ua utau le iloa ea le winga o ia mea. Whai atu ia. Whauta na saule tupu o Papelonia I Yerusalema. Na ia avealo na tupu, maona ali. Na ia ave ia te ila tu whaatasi mai ia I Papelonia. Na ia ave fo I le tasi o le whanau o le tupu, ma o sia le whiangainga mai ia. Ma whai atu ia te ia tautō. Na ia avea fo ia li isili o le nuu. Ina ia whai ma malo whaatau waa. Ia leto e wha maua lunga ina o ia. A ia tu mau pe a ana ilana whiangainga. A ua ia fau vale, ia te ia ilona awina atu o lana sa vali ai kupito. Ina ia tu mai ia te ia o solo whanua matangata e to tele. E manu ia ea ia. E sao ea le whai mea whapea. E soli ea ia le whiangainga ai whaasau ina. Ua whetalai mai le ali o Yehova. O lo o la au, e moni. O le meo iai le tupu na tōwhia o ia matupu. E ana le tautonga na ia whaalea o ngā iai. E ana fo I le whiangainga na ia solia. E oti o ia I Papelonia I le mea o iai o ia. O wharao fo I, malana I tu taua e toa tele, maana au e tele. E lea o ngā ia te ia I le taua, I le tanu o mea mauti e tie. Ma le whainga o olo e whaumati ai tangata e toa tele. Ua ia whaalea o ngā le tautō I lona soli o le whiangainga. Whauta foi. Na ia avatu lava lona 5, ua ia whaia ia mea uma. Na te le sao lava. O le mele ua whapea na whetalai mai ai o le ali o Yehova. O lo o la e moni. O le tautō I lo wingoa, ua ia whaalea o ngā ina. Ma lau whiangainga ua ia solia. O te matuata wia tuwai I lona umu. O te folasia la upenga ia te ia.
E la vea o ia i la umai lei. O te ave fo ia te ia i papelonia, ma o whaasalaina o ia i lea mea. Ona o lana ngasala ua ia ngasala mai ai i a te au. Ona tangata uma e sola, mana au uma e oti i la tau i le pelu. E whaata ape ina fo i e o totoi matamatangi uma. Tau te ilo ai, o au lavo Yehova, ua oufa i atu wai. Ua whapeo na whetalai mai o le ali o Yehova. O te ave au le moe moe o le arasi mawalunga, ma o totoina. O te whati fo i se mea mua ai le tumutumu o na moe moe. Ma o totoina i le maunga sili o na mawalunga. O le maunga mawalunga o Israelu o te totoina ai. E tutupu ai la, ma fua mai. E avea foi ma arasi tele. E iona lalo ifo manu felelei umai winga ese. La tau te au fanga i le paolo o na la. E ilo ai la au umo le vao. O au o Jehova. Wa au wha maulalo ina le la au mawalunga. Ma au wha mawalunga ina le la au maulalo. Wa au wha mango ina le la au mata. Ma au wha lauola ina le la au na mango. O au o Jehova. Na au wha yatu. Ma au wha lava.